May storya mo, storya. Siniutong na nagkalibangon. Ha? Ha? Anya, unsa man na imo perma, oh. Unsa man na imo perma, oh. Unsa man na? Yoyo nga giduka o yoyo nga kalibangon. Unsa man dyan? Mag-istorya sa mama. Oo, di ka oo. Ha? Oo, ang palalang? Unsa man na, bi? Ha? Unsa man na imo sumbong? Duka ka? Sleep ikaw? Ano man na, oy? Imo man na inganaw ni mo lawas, oy? Unsa man na, oh? Bisyo man na, oh? Ha? Imo nag-iisa imong tiyan?